Qas ncia. Yog tias txiav no ces thiaj mus txiav tso yam lawv cov kiv lawv tias tso lus, tso tej niag kheej ya los tso niag lus hais lus, tso tej ntawd ntxim qhav thiab tsis tau mus xyaum txiav si. Yog tom ntej no yog thaij kis npab lam no ces kuv yuav xyaum mus txiav. Dag ces muaj cov suab, ho hais lus no los muaj cov lus tawm tuaj, cov nkauj yus hu na. Cov lus ya no nrov, tuaj ntawm, ya tuaj ntawm no dag no ces kho kom zoo tab sis tseem yuav xyaum thiab kom txiav lawm na. Xub zog lawm tau khawm pom. Tiag tiag mas, tiag tiag mas kuv hnav khaub ncaws Hmoob thiaj li plig koj tab sis kuv yog Nplog ne, kuv yog Hmoob ne. Kuv tsis tau hloov khaub ncaws ces kuv mas yeej yog Hmoob xaus 3 xuab moos, khaws 1 xuab moos. Txoj hlua no ces qhia tau tias tseem yog Hmoob no ne, txoj sia no. Nyob rau yav ntuj qab no mas kuv yeej hnav Hmoob ne, Hmoob xwb. Ok. Txij li teb paub lub xyoo tom qab no. Nyob nram tsev kuv yeej hnav Hmoob, nyob pem no los kuv yeej hnav Hmoob. Mas ho yog yav nram qub qab yav nruab nrab kiag ntawd no ces kuv ho yog Nplog thiab, hnav Nplog hnav Nplog. Tab sis peb los hnav ris tsho Hmoob no ces zoo nkaus li peb nyob tau ntau ntau yom. Nws ntau ntau nws tsis tshua, zawm ib ce, zawm ib ce na thiab. Tam sim no na, tuav thiab, tuav thiab. Sab tag npaum lauj. Ces peb hnav Hmoob no ces zoo nkaus li nws nyob tau kab ntsab zog na. Ho hnav Nplog no ces zoo nkaus li zawm zawm thiab no ces zoo nkaus li tsis tshua haib thiab. Cov tsis Hmoob no kuv hais kiag rau nej, kuv qhia kiag qhov tseem ceeb rau nej tias peb cov tsis Hmoob no mas tau loj li peb cov caij qhav dav npaum li no los yeej tsis ua li cas. Tab sis yog tias nej hnav Nplog es ib nyuag caij qhav xwb ces reg reg na, ces qhov peb nyiam mas nyiam li ntawd. Nws dav ces koj cov caij qhav kawg nkaus es tsheej mus khib zaub nyuj ntog toj no puag nram kwj ha los mus txog nrad nyob nrad na. Yog tias koj hnav Nplog ces koj ntog no txog nram kwj ha ces koj pob tais ces tsis yuav li os. Cov no kuj ok mas cov no tub sab kawg yom. Nyiag ub nyiag no, mus no tom tej ces muaj dab tsi ces yeej nyiag ces yeej xa. Puab dib puab daub cov no ces leej twg hnav mus de lub nyuj ces cov no yog nrhiav hauj lwm rau yus ua na. Cov no yeej tub sab thiab cov no tej zaum qhais zog cov no me ntsis. Ces tiag tiag mas ris tsho Hmoob no yog cov no no mas yus hnav lub tsho no muaj ntsis chob yus na hais kiag ntawd tsis tshua zoo hnav tab sis mas lub ris ces no, rau qhov tias yus mus qhov twg los no. Yog hais yus muaj kheej txiav na, ces txiav khaub ncaws Hmoob, yus txiav kom thej hnav, kom tawm tshiab los yus laij yus dav yus, dav kom thej thej yus txiav khaub ncaws Hmoob hnav kuj haib haib yom. Hnav Hmoob yus tsis muaj lub cav txiav ces yus tau xaws ib nyuag nkaus li tsis ib nyuag nyuaj zog ces yus cia li tsis hnav xwb. Yog yog yog. Ces nej ho los caum caum wb ob nyuag tij no thiab na. Ces mas teeb tshiab yom ces kuv kuj tsis tau txawj tham lus kom qab zib thiab. Ho cov zoo li kuv no ces tham dhau los zam txim pub, ho tham lwam rau zoo nkaus li kaub xis kaub cev xis xwb, tsis kaub tsis kaub luaj, kaub xis kaub cev xis xwb. Ua cas kuv tseem ib txoj hmo thiab hais lus tsis kab hais lus ntxov na, ces kuv cia li mus tsis txawj tham na. Tsis txawj tham, yog li tso siab hlo yom. Yus tus kheej yus tsis ntshai tsis li no ces yus tham tau lus ntog ntog thiab mas tab sis yus ntshai ces yus cia li tham lo nres lo, tham lo nres lo. Tham tsis qab zib a, tham tu ntawv nrho. Cov yam kuv tham txog no ces muab nres mus tham qhov tod toj lawm no. Cov zoo li kuv no ces tham lus 50, 90, 70 ntau hab yom, tsis txhua 100 tej thaum yus tham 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 no kuj tham tsis muaj chaw txawb chaw rau. Tab sis yog yus ho yuav tham kom lus 100 no ces tsis muaj lus tham thiab, yus tham 90, 70 ces nws ho muaj lus tham ntau thiab na yom. No ces, ces koj tuav cov lub sim lub koob tsis muaj qhov tshee yam kev no. Koj, koj sab tes, koj sab tes, koj tuav lawm nws. Sab no los tsis tso ntsej muag tsis tso tom no, sab tes, cov no, koj sab tes nws tsheej yom, tsheej mos mos. Tuav tshiab tshiab ces tsis muaj qhov no ho. Tseem ntshai. Nej tuav tas li ces yus sab tes yus mloog tau tias nws tham, ho tuav koj xov tooj no, cov tom no yus txawm tig tig no los nws tsuas yog khiav raws li qhov no. Nws tsuas khiav raws koj. Yus tseem ntshai ces tuav ces cuag no ces cov no yus thiaj tsis tsheej tab sis yus tswj heev ces zoo nkaus tsis muaj, tus pam koob na hu cas, pam koob na, kam xaj, peb tseem muaj kam xaj na, peb tseem muaj kam xaj, cov kev pob zeb, thaws li no. Kwv no mas kuj tij, tij no mas kuj nws muaj kam xaj na yom, ces txawm koj tuav ntev mus cas los nws yeej tseem nyob nws qub. Kuv mas kuv yeej nqa kam xaj na pog pem nyuj vab los. Koj tias nqa kam xaj tau plaub tsib xyoo no. Nqa pem nyuj vab los ces thiaj li muaj kam xaj nrog nraim kuv. Yog hais tias tsis nqa pem nyuj vab los no thiaj xyov puas muaj thiab. Kuv muab hloov nab, koj hloov nab, kuv lub no. Kuv hloov nab lub niag koob ntawd txho tuaj. Koj hloov kiag nab na. Li cas? Lub xov tooj pheej yig xwb, ho lub nab mas cim rau yus. Lub xov tooj mas yog cov kom hu tau na, ob lab tawm na. Lub nab ces yog thaum yus hloov yom, ces kuj tsis muaj nyiaj muaj nkaus ces yog lub xov tooj ob lab, tiam sis mas mus hloov lub nab los tseem ob lab thiab no lauj. Puas yog cov lub koob nws muaj ntsis tsaus na? Tsaus tsaus. Ces los nrog nej sib ntsib sib tham no, seb puas muaj lub caij, muaj caij nyoog tej zaum thaum twg peb mam li rov qab los sib tham dua thiab os. Ho ntev dhau ces nej kuj laj nyob laj mloog thiab no na, ces txom me me ni, mi nav mi nav mi nuv mi ni no ces mam li sib ntsib dua tej zaum na. Ua li ntawd sib ntsib nyob tau 9 nas this kiag no thiab. Cov no ces kuj tav su thiab, kuj tuaj ntej pem no tuaj tau lawv qab no thiab. Txaj txias kiag, txog pem no txias kiag xwb tsis muaj qhov zoo saib li. Hais kiag nkag rawv koob xwb na, rau cas. Yog tag kis no no nyuam yaus qw qw ces twb tsis kho siab tab sis tam sim no nyuam yaus mus tsev tag lawm tseg tod rau, rov qab zoo li nyob twb zoo li na. Yog muaj nyuam yaus tuaj qw qw no ces tsis tshua kho siab tab sis tsis muaj nyuam yaus tuaj qw qw no ces nws kuj tsis zoo thaij movie tab sis zoo nkaus ua rau li hais cuag li kaj kaj siab na. Txog tom ntej no nkawd thaij ib qho tsham rau mam rov qab, tshav kub kawg li thiab. Tsis tau zaum cas thiaj li dawb. Tsis yog tias lub koob, tsis tias tus neeg dawb lub koob dawb xwb, tus neeg mas cuag los nce thaj ne yom. ntawd na, ces caum caum peb mus thaij neeg thiab. Kuv ces yeej ua thaij tsis tau ib qho zoo saib, rau qhov txiav li txiav xwb na. Ib qho thiab los nej cov los saib los pom los nej kuj siab ntev saib thiab. Tej zaum tom ntej no yuav mam li thiaj li yuav ib nyuag keej zog na. Tam sim no ces yeej tsis tau tsom kom laib zoo li na. Kuv ib txwm yus nkaus kuv txaj txaj muag kuv tsis tshua keej tham lus li, thiab yus hais lus los hais tu ncab tu ncua xwb, hais tsis tau lo lus zoo mloog na. Tsis zoo li uas tij laug no, tij laug mas yeej siv tau nyog thiab. Yam hais tsis yog tau nyog, yeej yog niam ua txiv no siv tau nyog thiab, yeej yog laib kiag. Hais txog tham xov tooj rau, tham lus rau lub, tham lus rau lub koob no ces yeej siv tau nyog na. Yeej ok. Kuv mas tseem tu ncab tu ncua tsis tau tham keej li. Tig lub lees tig lub lees. Txog ntua no ces pob hais tias tuaj nrog hav zoov nyob no ces kho siab. Li ntawd no thaij movie ib pliag muaj li cas mam li sib tsob ntag na.